Bonswar, tou bann frer, ser natif ki dan Moris, ki dan Rodrig, sorry, ki dan Agalega, Sin Brandon, Chagos, e mem bann frer, ser ki dan Sesel, mo kone zot boukou. Si gouvernman finn abandonn zot, inn bliye zot, nou pa bliye personn. Mo ti promet enn deziem parti lor video later, e samem ki Gran Lekol Filozofi pe prezante zordi. Mo kone letan pa tro bon, bien pa bon mem, e nou pou sey met bann eklersi. Eklersi dan nou problem e dir zot kot lasolision trouve. Kouma zot trouv deryer mwa la, se lafis, pankart ki nou ti amenn Nasion Zini. E nou krwar sinserman ki nou pa mizer, nou pa pov, me nou viktim diskriminasion. Kouma nou ena boukou, boukou pep ki ti dan Nasion Zini, ki ti exprim zot ansam ek nou, e nou kapav fer bann konparezon, e nou trouv boukou kiksoz ki bien resanble dan zot sosiete ek dan nou sosiete, ki fer nou pe viv diferaman e dan enn detres. E nou tou nou tom dakor Nasion Zini pou travay an kolaborasion. Me sa, li, seki inn pase dan Nasion Zini e seki pou ena apre, me zordi swar nou pou koz lor enn zafer tre, tre inportan, zafer later Moris. Mo pas par kat sime, mo sey explik zot sa tre vit, parski mo kapav koze ziska dime gramatin lor la. Si zordi ena sa problem later la, nou pep pe dir koumsa, nou pena later, me sa rezonnman la, enn rezonnman, wi, nou kapav dir li, me anmemtan, li napa vre. Parski, o depar, Moris, kan nou bann gran fami finn vinn Moris, premie fwa, zot inn vini, zot inn mark nou teritwar. Zot inn met bann piramid. Apre sa, nou kone, par bann travay istorik, bann temwagnaz istorik ki nou finn arive dekouver, ki ena boukou pep nwar ki'nn pas Moris. Ziska finalman, bann Eropeen debarke. Kan bann Eropeen debarke, bann Olande, bann Portige, tousala, zot inn reste, apre sa, zot inn bizin swit ale. La Franse inn vini. Avek Franse, li vini avek enn bi bien, bien presi, li bizin pran sa lil la pou li. Li bizin fer devlopman parski dan so pei, li bizin enn bann zafer ki li pa kapav plante, li pa kapav devlope, alor li bizin devlop sa dan bann pei tropikal. Alor, ti ena de trwa pei tropikal dan Karaib, alor li vinn azoute, li vinn pran Moris, La Réunion, Mem Madagaskar, inn pran kontrol sa bann soz la. Parski li enn larme. Donk, li al dan Lafrans osi, e dan kontinan osi, li pran sertin gran, gran teritwar, li bizin fer sa pou li prosperite so pei. Seki nou pou konsantre nou plis, se lor Moris. Zordi, nou dir, nou pena later, li fos. Li fos, parski tou later Moris ek so bann teritwar, mem Sesel alepok, ti pou bann natif. Bann natif, se lepep nwar. Ki'nn arive, seki zot inn tande, zot kone, pou seki pa kone, zot pe aprann ki Franse debark Moris avek bann nwar ki li'nn kokin, li'nn rase depi lor kontinan, li amenn dan Moris pou vinn travay dan bann plantasion, avek enn lalwa franse. Enn lalwa franse ki apel Kod Nwar. Zot inn tande sa, Kod Nwar. Kod Nwar donn lerwa Lafrans permision pou pran dimoun dan Lafrik, amenn zot partou dan lemond, kot ena bann teritwar ki Franse inn deklar so teritwar, pou zot travay dan enn leta esklavaz, savedir zot pa peye pou zot lasier. Me kisannla ki'nn donn Franse, lerwa franse, alepok, sa pouvwar la? Sete sef Legliz Katolik Romenn ki lepap alepok. Lepap alepok donn permision lerwa Lafrans ale pran tou, li pa enn pese sa. Pran dimoun, pran zot zanimo, pran zot, tou zot dibien, seki to anvi to pran, seki to anvi to fer. Pran zot teritwar, fer seki to anvi. Alor, dan Moris, letan larme fransez debarke, ki li fer? Li amenn enn pret, alepok, kapav de, kapav trwa, me li amenn Legliz Katolik Romenn avek li, pou pran Moris, pou fer li vinn enn koloni fransez. Right. Aster, kan li fini vinn enn, Moris inn vinn enn koloni, li deside pou fer partaz later avek so bann kolon. So bann kolon, zot fer bann lalwa, sou Kod Nwar, zot fer bann lalwa ki donn zot enn tit de propriete. Enn tit lanrezistreman, sa pou twa, sa bout la pou isi pou twa, sa bout la par laba pou twa. Alor, so bann kolonizater franse vinn propriyeter later. E se sa, apartir de la, ki nou trouv dan Moris, enn bann dimoun dir, "Sa later la pou mwa. Mwa, mo ena papie." E ki papie ki to'nn gagne? To gagn papie avek enn dimoun ki finn nome par lerwa pou donn twa sa papie la, e lerwa inn gagn permision avek Legliz Katolik Romenn, lepap. Me anfet, Legliz Katolik Romenn, ena enn gran ipokrizi. Parski avek enn kategori dimoun, li dir, to gagn drwa kokin, to gagn drwa touye, to gagn drwa bate, to gagn drwa fer seki to anvi. Apre sa, kan li vinn avek nou pep, li dir nou pou donn twa ledikasion, nou pou montre twa bon manier. Parski to enn barbar. To napa konn nanye, nou fer twa vinn sivilize. Alor nou montre twa Labib. Nou pou montre twa le 10 komannman. Be dan bann komannman la, ena enn ki dir ladan, "Tu ne voleras point." Me tou sa bann zafer ki zot inn fer la, ki ete sa? Pa krim? Pa vol sa? Alor, kouma kapav ena doub fas? Enn tan, mo rapel, bann zafer legliz, Ansien Testaman, enn zafer, Nouvo Testaman, enn lot zafer. Aster, nou baz nou, nou viv dapre lansegnman Nouvo Testaman. Zezi Kri. Me dan Nouvo Testaman, ena enn lot fraz seleb kot Labib dir, Zezi Kri, dan enn sirkonstans, dir enn dimoun, "Rends à César ce qui est à César, et à Dieu ce qui est à Dieu." E later la pou nou sa. Later Moris, Repiblik Moris pou nou sa. Finn kokin. Mo'nn explik zot dan premie video, bann plan legal ki zot inn fer, pou fer sa vinn, pou fer enn zafer ilegal, enn vol o gran zour, vinn legal. Me aster, kan vinn koz bann zafer kouma abolision lesklavaz, ki zame pa finn ena, se pou dimoun ki al lir proklamasion 1834, ena li an angle, an franse e an kreol. Lepok la, sa patwa. Li explike ki an 1834, pou fer enn transfer esklav, enn transfer. Zame pa ti ena liberasion. Ti dir, pli tar dan 7 an, dan 14 an, nou a gete si pa nou met zot lib. Me an 1834, se ti enn transfer. E kan dimoun aster zordi vinn dir sa, ah, zot ti libere an 1834, se enn gro manti. Manti istorik. Parey kouma zafer later, enn gro manti. Kouma nou kapav respe mansonz? Nou bizin denonse. Nou bizin azir osi. Alor, kan sa, dan lemond, ena enn madam ki pe dimann sipa komie milion bann natif, bann natif, pa bann desandan natif, hein, se bann natif. Parski nou touzour natif, nou. Sak zenerasion ki vini, nou ankor natif mem, nou. Nou ankor natif. Enn natif res natif. Si nou ti al dan enn lot pei, lerla nou kapav dir nou desandan. Me osi lontan ki nou lor plato kontinantal Lafrik, nou ankor natif. Inn explike sa plizier fwa. Donk, sa bann propriyeter sipoze la, ki dir zot ena kontra avek gouverner, ouswa zot ena aste terin, ouswa par isi, par laba. Me zot kone sa? Ena enn lalwa dan Moris ki apel resel. Wi. Resel ve dir ou an posesion di bien ou prosin ki finn dan ou posesion dan enn fason ilegal. Savedir tou sa bann dimoun ki dir zot propriyeter later, si zot aste li ek enn dimoun ki ti fer, kouma apele? Ki ti'nn gagn so later par bann zafer gouverner, par isi, par laba. Savedir, li'nn aste enn dibien vole, li konplis enn resel ki enn krim. Me sa pa fini la. Sa pa fini la parski ena enn deziem zafer. Enn deziem zafer ki osi inportan, ki apel state land, later de Leta. Li osi bankal, sa drwa later Leta la, li osi bankal ki bann propriyeter ki'nn gagn later atraver Franse. Li osi bankal kifer? Parski, ti apel sa Crown Land lontan, kot gouvernman inn gagn sa later la, li? Gouvernman, Leta Morisien, kot inn gagn sa later la, li inn gagn sa avek Angle. Kan sipoze gagn lindepandans, ki zot kone, Lakour Internasional Zistis dir Moris pa'nn gagn so full lindepandans, savedir nou pena lindepandans. Ena video ki explik sa tre bien. Savedir, inn gagn sa ek Angle. Nou remonte la. Angle kot inn gagn sa li? Kan li ti ena sa lager ek Lafrans la, Lafrans inn donn li sa. Angle, bien kalkile, li ena enn problem la. Alor, li dir, pou li pas limem kom propriyeter, li dir li gard tou lalwa franse. Li ap tous lalwa franse. Parski avek lalwa franse, savedir li gagn enn zafer ki bous lizie dimoun, pou li kapav dir li enn propriyeter. Franse, nou finn explike kouma li gagn sa, li, parski lepap, alepok, dir li, ale touye kokin, pran seki to anvi, fer piyaz, to lib, to pa pou, pa enn pese sa. Pa enn pese sa. To pran. Me gouvernman Moris osi, li an posesion bann later kokin avek bann natif, ki bann orizinal, bann propriyeter orizinal. Bon, zot pou dir la, me ki pou fer? Mo pou donn enn parti bann kiksoz ki nou pou fer ansam, zis pou donn zot konpreansion ki nou konpran size la tre bien. Me avan tou, mo anvi dir zot enn zafer. Mo pe dir sa la. Ena dimoun kapav poz lakestion, e ki li pe koze sa boug la? Li pa kone ki li pe dir. Ki li pe koze? Ki donn li drwa koze? Ki donn li drwa dir sa? Sa li interesan la. Ki donn mwa drwa pou dir sa later la, ki gouvernman, premie dabor ki tou later Moris pou nou. Right? Deziem zafer ki gouvernman an posesion bann terin kokin, donk enn krim, donk gouvernman bizin pourswiv lor resel, ki donn mwa drwa dir sa? E bann gro, gro propriyeter terien, ofe, zot ena, zot osi zot an posesion bann terin vole. Ki donn mwa dir sa? Drwa pou dir sa? Se Lafrik. Lafrik donn nou, pep natif, sa drwa la. Samem, kan nou pran nou destin dan nou lame, kan gran lekol filozofi inn diboute, li dir non, nou pou lager pou nou pep, nou pou al kot bizin ale, nou fer seki bizin fer, dan nou bann korespondans avek Linion Afrikenn, nou dir la, Linion Afrikenn, ki lepep natif Moris, se enn gran tribi. E noumem responsab sa tribi la. De se fe, nou ena enn mision pou akonpli. Enn mision baze lor bann direktiv ki Linion Afrikenn donn nou. E enn ladan apel Agenda 2063. Ena set aspirasion konsernan nou lidantite, nou kiltir, nou bann teritwar, e plizier lezot zafer ki nou, pep natif, nou bizin rekonkerir. Linion Afrikenn donn nou sa drwa la. Donn nou pep natif sa drwa la. Ena boukou pei lor kontinan ki finn azir koumsa dan lepase, me sertin fer li dan enn fason inpe violan, kouma dan Zimbabwe, kouma dan Lafrik disid. Nou, nou dir nou pasifik. Nou pa pou lager nou, me nou pou fer respekte nou drwa integralman. Donk, kan nou finn gagn korespondans avek Linion Afrikenn, kouma mo dir, nou dir nou pou fer nou bann reklamasion. Li pa inposib sa. Li pa inposib. Me lipokrizi enn bann dimoun, enn bann dimoun ki dan gouvernman ki inkapab solisionn sa, zot fer asourdorey. Lazanda 2063, zot kapav poz mwa lakestion, me eski gouvernman kone sa? Si sa donn nou drwa, eski gouvernman kone sa? Mo repons se wi. Gouvernman kone, biensir. Biensir, toutafe. An 2017, Premie Minis Moris, ki ti ti garson, al dan Lafrik pou Linion Afrikenn, li dir, mo dir zot ki li dir. Li an angle, me mo pou tradir li. Ki Lazanda 2063 met bienet lepep afrikin leker mem so bann aktivite, so bann aspirasion. Mo gouvernman toutafe dakor. Toutafe dakor avek sa bann obzektif la, sa bann aspirasion la. E li pou pran bann mezir solid pou amelior bienet bann sitwayin atraver enn seri mezir ki pou fer elve bann group vilnerab nou sosiete. Depi 2017, eski, an Zilie sa, Zilie 2017, eski nou trouv soz ameliore ou sa vinn pir? Nou pou vinn 2020 la, 5 Zilie 2020 dan de trwa mwa. Pas vit sa. Enn mansonz. Sa bann koze koumsa, zot koze kan zot deor, me kan zot vinn Moris, zot fer toutafe lekontrer. Parski bann Afrikin anvi tann sa, dir sa. Alor, Afrikin dir, tou korek dan sa pei la, alor. Bann la serye. Me zot pa serye nanye. Zot manter. Zot manter. Mo dir kifer zot manter. Parski, pou bann dimoun ki ena linternet, Al lor sit gouvernman. Sit gouvernman Moris. Right? Sit gouvernman Moris. Mo bizin inprim li parski ena inpe problem pou mo, atann, atann, hein? Sit gouvernman Moris. Ale, enn tigit plis. Ala deklarasion ki Premie Minis fer, kot li dir, linn fini mete. Linn fini, li pa dir li pou, linn fini mete lazanklav 2063 top net dan Moris. Nou pe travay lor la for for, nou pou fer tou sort kalite zafer. E gete ki dat sa. To oule la? Ay, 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 problem la. Ey la. 5 Ziliet 2017. Zot ale, zot al lor sit Repiblik de Moris, zot pou trouv sa. Zot kapav lir li, e zot kapav lir sa bout ki mo fek tradir ar zot la. Savedir kan Afrikin depi deor, zot get sit gouvernman, top. Moris la, bann la top sa. Gouvernman la, serye. Wi, wi. Zafer, zafer zot. Isi dan Moris, ou pena plas pou reste. Ou pena plas pou reste. Alor, ou dan lonzer, ou dan santrifiz. Samem gouvernman ki nou ena zordi, samem gouvernman 38, 38? 32 poursan? Non, 38 poursan. Eleksion 2019. Koz enn koze pou anbet dimoun. Donk, ou kapav seye dimann mwa koumsa, be ki nou pou fer? Ki nou pou fer, li sinp. Ena enn zafer fode pa nou fer, se ki ekout tou sort kalite dimoun vinn dir nou, fer sa, fer isi, fer laba, fer isi, fer laba. Get ki'nn ariv bann dimoun Chagos, nou pep Chagos. Pandan 50 bann ane, zot ankor pe vire tou bann lakour ki ena dan lemond. E zot pa kone si zot pli avanse ki yer, zot pou pli avanse demin, ou zot pou pli an aryer. De trwa fwa, nou'nn koze dan Gran Lekol Filozofi, nou dir, nou montre lavwa, ki sime bizin swiv, me ena bann dirizan Chagosien pa le ekoute. Zot pa le vinn koz ar nou, nou ekler zot. Zot pa le fer sa. Me sa, ki nou pou fer? Donk, nou bizin azir enn lot fason. Mem si nou pa trouv lasolision dan mem fason, me nou kone lobzektif la, nou pou arive sir e sertin. Parski nou kone bann la zot manier de fer, kot zot pou ale. Gete la, ti pou al pran bato, ti pou al Chagos. Ziska ler pa ankor gagn bato. Pa ankor gagn bato. Anfet, pli tar, va dir pou ena 100 pirog. Pa kone. Tou sort kalite zistwar finn rakont zot, zot ekoute. Me nou, seki nou fer, li sinp. Nou kone bann dimoun ki ena problem later dan Rivier Nwar, tousala, bann problem later, sirtou lamer, Pomponette, bann lotel, la Pointe d'Esny, Pointe d'Esny. Ankor enn lot problem, nou pe perdi, pa nou pe perdi. Bann la pe pran tou nou later, pe donn ar lezot dimoun. Bann E mem pe donn ek lezot pei, kouma Lenn. Pe donn, me pa pou zot sa. Pa pou zot sa. Pou nou sa. Nou ki sa. Me enn zafer ki mo pou dir tou bann natif bizin fer. Premie kiksoz zot bizin fer, zot sign petision. Enn petision, get lor paz natif, get lor paz Gran Lekol Filozofi, get lor paz Kreolefan, get lor paz Femmes des Îles pour les droits des natifs. Tousala, nou koz enn zafer petision. Nou pa pou dir zot fer manifestasion, nou pa pou dir zot fer lager. Trankilman, sign petision. Si ou pa kapav sign li lor internet, pena problem, kontakte nou. Messenger, email, kontakte nou. Nou pou bouze, nou pou vinn ver zot avek petision kot zot kapav signe. Fer sa. Fer sa. Petision li sinp, rekonet nou kouma natif. Rekonet nou. Paralel avek sa, nou pou okip sa de rezon ki mo'nn explik zot la, ki fer nou pe viv dan sitiasion kouma nou viv, malgre ki nou napa pov, se zis parski ena enn diskriminasion lor nou. Get bien nou bann video, swiv bien bann aksion ki nou fer. Nou fer konferans de pres lor tou sa bann sit ki mo'nn fek mansione la, Kreolefan, Gran Lekol Filozofi, Natif, Femmes des Îles pou drwa bann natif. Zot pou trouv bann dimoun, zot pou trouv bann soz, avoy inbox, avoy email, zot pou ena mo ladres email anba, lor sa video la. Fer tou sa bann mwayin la pou kontakte nou. Nou pou zwenn ar zot, nou pou koz ar zot, e nou pou amenn rezilta ki bizin. Sur ce, lezami, frer, ser natif, mo swet zot enn bon sware, e mo bizin dir zot sa fraz la osi, ki sa video la, se enn video edikatif. Mem zanfan lekol kapav gete, e li osi pou bann dimoun ki pli edike intelektielman, kouma bann akademisien, bann politisien, bann minis gouvernman, bann lopozision, bann parlmanter, bann lasosiete sivil, ena bizin kone, partaz video, bizin kone ki ena boukou mansonz. Samem ki nou dir, nou bizin kree enn nouvo sosiete. Ena tro boukou mansonz dan sa pei la, e mansonz pe vinn, kouma dir, samem fondasion batiman. Me nou pa pou tini enn mansonz, la nou pe koumans kas sa la. Me tousala, zot pou trouv, kouma dir, enn tranblemandeter arive dan biento. Zot pou trouv, kouma dir, enn tranblemandeter. Sa bann soz la pa pou tini. Me nou pa rod sa, nou. Nou selman reklam nou drwa pasifikman. Mersi pou zot latansion e a la prosenn fwa. Kontakte nou. Kontakte nou pou nou koze, sign petision, met like, avoy friend request partou, lor tou sa bann sit la, nou fer nou koneksion, nou koneksion natif. Nou bizin regagn tou nou drwa Lazanda 2063 donn nou sa drwa la. Au revoir, à très bientôt.